Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Патӑрьел тӑрӑхӗ пӗлтӗр ҫӗрулми туса илес енӗпе япӑх мар ӗҫленӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 71 пин тонна пухса кӗртнӗ. Малалла Исток, Первомайский, Труд хуҫалӑхӗсен кӑтартӑвӗсем уйрӑмах лайӑх. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе ир-ирех Патӑрьел тӑрӑхне ҫитрӗ. Чи малтанах республика Пуҫлӑхӗ Батыревский пӗрлешӳре пулса курчӗ. Хуҫалӑхра вӑрлӑх ҫӗрулми, тыр-пул мӗнле упранипе паллашрӗ. Курса илтнипе кӑмӑллӑ пулчӗ вӑл. Вӗсем пӗрре тулли те 70-мӗш ытла таса тупӑш илессине пысӑклатнӑ. 2012-мӗш ҫулпа танлаштарсассӑн. Эпир паянхи куна правительство шайӗнче пӑхса тӑратпӑр. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Глухов Патӑрьел тӑрӑхӗ пӗлтӗр ҫӗрулми туса илес енӗпе начар мар ӗҫлени пирки каларӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 71 пин тонна пухса кӗртнӗ. Малалла Исток, Первомайский, Труд хуҫалӑхӗсен кӑтартӑвӗсем уйрӑмах лайӑх. Ҫӗрулмийӗн тупӑшӗпе усӑ курса эпир паян аталанса пыратпӑр. Ҫакӑн пек вӗсене сыхламалли хранилищӗсем тӑватпӑр. Районӗпе илсен пирӗн 2000 гектар ытла ҫӗрулми лартатпӑр. Пин тонна кӑҫал эпир ҫӗрулми пухса кӗртнӗ. Чӑвашстат кӑтартӑвӗ тӑрӑх, республикӑри мӗнпур тытӑмри хуҫалӑхсенче ял хуҫалӑх продукцийӗн пӗтӗм калӑпӑшӗ 2013 ҫулта 35 миллиард тенкӗпе, производство индексӗ 89 процентпа танлашнӑ. Патӑрьел районӗнче кӑтарту пысӑкрах. Сӑмахран, ҫак тӑрӑхри ял хуҫалӑх организацийӗсем выльӑх-чӗрлӗхпе чӑх-чӗпе виҫӗм ҫулхинчен икӗ хут ытларах ӗрчетнӗ. Пурӗ 2217 тонна аш-какай хатӗрленӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 3283 пуҫ. Кӑтарту унчченхинчен 5% чакнӑ. Хуҫалӑхсенче 20 пин тонна тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене ҫапса илнӗ. Сунарта, вӑрман, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 9184 тенкӗпе танлашнӑ. Паян районпа танлаштарсан калаҫсассӑн 14 пин те 600 ытларах. Паллах, ку республикӑпа шайӗпе танлаштарсассӑн 69% анчах. Ҫакна хӑпартасси пирки республика глави, паллах, районсен умӗнче ҫак ӗҫ паракан ӗҫ организаци хуҫисем умӗнче те палӑртса хӑварать. Иртнӗ ҫул Патӑрьел районӗнчи агропромышленноҫ комплексӗн организацийӗсене патшалӑх сахал мар пулӑшнӑ. Пурӗ 218 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. 2013 ҫулта агропромышленноҫ комплексне аталантармалли наци проекчӗпе тата ял хуҫалӑха пулӑшмалли патшалӑх программипе 698 миллиона яхӑн 2000 ытла ҫӑмӑллӑх кредитне панӑ. Ҫакнашкал пулӑшупа харпӑр хӑй хуҫалӑхне тытса пыракан 11 пин ытла ҫын усӑ курнӑ. Патӑрьел район администрацийӗ нумай ачаллӑ ҫемьесем валли патшалӑх кадастр учетне 80 ҫӗр лаптӑкне тӑратнӑ. Ҫапла майпа черете тӑнӑ ҫемьесен 60 процентне ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Хальхи вӑхӑтра Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫурт-йӗр черетӗнче тӑракан 168 ҫамрӑк ҫемье пурӑнать. Пӗлтӗр 25 ҫемье пурӑнмалли кӗтеслӗ пулнӑ. Федераци программипе килӗшӳллӗн вӗсем 13 миллион ытла укҫа илнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 381 ветеранӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатнӑ. Ҫӑмӑллӑхпа ҫитес вӑхӑтра тата 13 ҫынна тивӗҫтермелле. Патӑрьел районӗнче ҫурт-йӗр черетӗнче тӑракан 68 тӑлӑха шута илнӗ. 13-шӗ иртнӗ ҫулах пурӑнмалли кӗтеслӗ пулнӑ. Кӑҫал ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен 6 миллион ытла укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Ӑна ултӑ ача валли тӑкаклӗҫ. Республика шайӗпе илсен Патӑрьел тӑрӑхӗнче демографи лару-тӑрӑвӗ те япӑх мар. Тӗнчене килекенсен йышӗ ӗмӗрлӗхех куҫ хупнисенчен нумайрах. Ҫуратакан амӑш вилнӗ тӗслӗх те пулман. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫ кунӗпе туллин усӑ курма тӑрӑшрӗ. Патӑрьелсемпе сывпуллашнӑ хыҫҫӑнах вӑл республикӑн кӑнтӑр чиккинче вырнаҫнӑ Шӑмӑршӑ районне ҫул тытрӗ. Ҫӗнӗ йышши техника хатӗрсем пирӗн корреспондента Оксана Александровӑна телестудипе Шӑмӑршӑран тӳрремӗнех ҫыхӑнма май пачӗҫ. Оксана, итлетпӗр сана. Михаил Игнатьев Шӑмӑршӑ районӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ, иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗ. Пӗлтӗр шӑмӑршӑсем 17 пин тонна тырӑ, 28 пин тонна ҫӗрулми пуҫтарса илнӗ. Ку республикӑпа танлаштарсан 20% сахалтарах. Кил-ҫурт тата коммуналлӑ хуҫалӑх енчен те йывӑрлӑхсем чылай. Шӑмӑршӑсем ҫутҫанталӑк газӗпе, электроэнергипе усӑ курнӑшӑн парӑма кӗнӗ. Михаил Игнатьев ку ыйтӑва тӗплӗн пӑхса тухма ыйтрӗ, ҫитес вӑхӑтра ӑна татса памалли пирки палӑртрӗ. Демографи ыйтӑвӗ те шӑмӑршӑсене пӑлхантарать. Вилекенсен шучӗ ҫуралакансенчен сахалтарах. Районта мухтанмалли те пур. Черете тӑнӑ 66 нумай ачаллӑ ҫемьене тӳлевсӗр ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Виҫӗ ҫултан аслӑрах шӑпӑрлансем пурте садика ҫӳреҫҫӗ. Икӗ района танлаштарма пӗринчен пулать, тепӗринчен танлаштарма йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн кашни район, кашни. Тӑрӑх хӑйӗн майӑн аталанса пынӑ, аталанса пырать. Пӗлтӗр ял хуҫалӑх районсем пулнӑ май каласшӑн, икӗ районне те ҫӑмӑл пулман. Ҫанталӑк енчен малтан, кайран вырма ӗҫӗсем пуҫлансассӑн, пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн налогсем пуҫтарасси, социаллӑ сферӑра Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Владимирович Путин указӗсене пурнӑҫлассипе килес пулсассӑн йӗркеллӗ, кӑлтӑксамсӑр пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Шанчӑк пур, кӑҫалхи ҫул та йӗркеллӗ ҫак ӗҫсем пулса пыраҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Республика Пуҫлӑхӗн Шӑмӑршӑри ҫул ҫӳревӗ пирки эпир ҫитес кӑларӑмра тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Республика Правительствин премьер-министрӗ вара Куславкка районӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетме пуҫтарнӑ канашлӑва хутшӑннисӗр пуҫне Иван Моторин пенси фончӗн ҫӗнӗ ҫуртне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех кивелсе ҫитнӗ район больницине кӗрсе курчӗ, ҫӗнӗ хваттер илекенсене ҫӑра уҫҫисем пачӗ. Куславккари больница республикӑри чи ваттисенчен пӗри. Ҫулӗпе кӑна мар, ҫурт-йӗрпе те. Кунта иртнӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче тыткӑна лекнӗ нимӗҫсене сиплекен госпиталь вырнаҫнӑ пулнӑ. Паян ҫак сыватмӑшӑн пӗлтерӗшӗ ӳснӗ май, мӗншӗн тесен Куславкка ҫумӗпе федераци автоҫулӗ иртет-ҫке-ха, ӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетмешкӗн вӑхӑт ҫитнӗ. Пирвайхи утӑмсем тунӑ. Хирурги уйрӑмӗн реанимаци пайне йӗркене кӗртнӗ. Йышӑну уйрӑмне ҫӗнӗ оборудованипе пуянлатнӑ, УЗИ аппарачӗ туяннӑ, рентген кабинечӗ пирки те манман. Ҫапах та тумалли, ӗҫлемелли те пайтах. Куратӑр пуль, мӗнле юхӑнса кайнӑ-ҫке-ха Куславкка больници. Иван Моторин премьер-министр май килнӗ таран сыватмӑша йӗркене кӗртмешкӗн укҫа-тенкӗпе пулӑшмашкӑн шантарчӗ. Пенси фончӗн вырӑнти уйрӑмӗшӗн вара ҫавнашкал хуйхӑ ҫук. Вӑл савӑнӑҫ лару-тӑрура шутсӑр чаплӑ ҫӗнӗ ҫурта куҫрӗ. Иван Моторин ҫав ятпа унӑн ӗҫченӗсене ӑшпиллӗн саламларӗ. Пенси фончӗ малашне тата канлӗрех условисенче пире ватлӑхра тивекен укҫа-тенке тӗрӗс шутлама пултарасса шанас килет. Ҫывӑх кунсенче хулари завод поселокӗнче пурӑнакансемшӗн те савӑнӑҫ ҫитӗ. Ку тӑрӑхра юлашки 50 ҫулта нимӗнле ҫурт тавраш та туман тет иккен. Халӑха пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен куҫармалли программа туллин ӗҫлесе кайсан кӑна лав вырӑнтан тапраннӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗнӗ хваттерсене пурӗ пӗтӗмпе 170 ҫемье ытла куҫмалла. Ҫак ҫӗнӗ ҫуртра 30 хваттер. Иван Моторин нумайччен кӗтнӗ ҫӑра уҫҫисене, тӑлӑх ҫамрӑксене тата юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑпа черетре тӑнисене тыттарчӗ. Телей пӳрнисен хушшинче Сусловсен ҫемйи те пур. 25 ҫул кӗтмешкӗн тивнӗ вӗсен хваттер черетӗнче тертленсе. Унчченхи хваттерӗ вӗсен калӑпӑшӗпе халь илнипе пӗр пекрех пулсан та ҫӗнни ҫӗнниех ӗнтӗ вӑл, теҫҫӗ Сусловсем кӑмӑллӑн. Эпир ку таранччен баракра пурӑннӑ, 25 ҫул пурӑннӑ баракра. Халь пире 25 ровно 25 ҫул ҫитсен пире пачӗҫ акӑ ҫӗнӗ хӑтлӑх хваттер. Эпӗ питӗ пысӑк тав туса каласшӑн. Самый пысӑк спасибо, конечно, кам ку ҫак кермене туса лартнӑ строительсене. Питӗ пысӑк тав вӗсене. Чун-чӗререн асӑне сӗнетӗп малалла та ҫамрӑк чипер хӑтлӑх ҫуртсем туса пама пире Куславкка халӑхӗсене пирӗн ыйтусене тивӗҫтерсе пыччӑр. Пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле вара халӑхпа пуҫтарӑнсах сӳтсе яврӗҫ, малашлӑх пирки канашларӗҫ, ҫӗнӗ тӗллевсем палӑртрӗҫ. Игорь Поручиков, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Республика. Ӗҫлекенсене вӑрттӑн конвертпа тӳлеҫҫӗ. Чӑваш Енри налук службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, организаци-предприятисем ӗҫлекенсен тупӑшне иртнӗ ҫул виҫӗм ҫулхинчен ытларах пытарса хӑварнӑ. Кӑтарту 6% ӳснӗ. Ӗҫлекенсен тупӑшне пытарса хӑварнипе Пенси фончӗ, вырӑнти бюджет, социаллӑ тата медицина страховани фончӗсем шар кураҫҫӗ. Ӗҫ укҫине конвертпа илни ахаль ҫыншӑн та усӑллӑ мар. Пӑтӑрмах сиксе тухсан ӗҫ инспекцийӗ ҫӑлса хӑвараймӗ. Чирлесен тивӗҫлӗ пулӑшу илеймӗ вӑл. Суя япала пенсие тухнӑ чухне те пырса тивӗ. Саккуна пӑсса ӗҫпе тивӗҫтерекенсене налук служби, пенси фончӗ тата ӗҫ инспекцийӗ тӗрӗслесех тӑрать. Халиччен чылай ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ вӗсем. Сӑмахран, иртнӗ ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен чи пӗчӗк ӗҫ укҫи 5205 тенкӗрен кая пулмалла мар пулнӑ. Кӑҫалтан виҫе тата ӳснӗ. Вӑл 5564 тенкӗпе танлашнӑ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене Комсомольски, Улатӑр, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче шута илнӗ. Тӗпчев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх уйрӑмах ял хуҫалӑхӗнче, строительствӑра, суту-илӳре тӑрӑшакансене сахал укҫа тӳлеҫҫӗ. Ӗҫлекенсене вӑрттӑн тӳленӗ тӗслӗхсене пӗтерес тӗлӗшпе ятарлӑ саккун йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн ӗҫ кодексне улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫапла майпа пуҫлӑхсене ӗҫ килӗшӗвне туманшӑн ҫирӗп явап. явап тыттарӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсене ятарлӑ комиссисене чӗнӗҫ. Анчах йывӑрлӑха ӗҫлекенсен ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне улӑштарсан ҫеҫ татса пама пулать теҫҫӗ экспертсем. Ҫавӑнпа чи малтан ҫынсен право культурине ӳстерме сӗнеҫҫӗ. Олеся Русакова, Ольга Григорьева, Андрей Спиридонов, Республика. Уголовный кодекс. Ҫич хут виҫ те пӗрре кас. Ватӑсем ҫак йӗркене ӗмӗртенпех пӑхӑнма тӑрӑшнӑ. Хальхи вӑхӑтра та пирӗн несӗлсен ӑс-хакӑл пуянлӑхне упраса малалла аталантаракансем сахал мар. Вӗсенчен пӗри йывӑҫран темтепӗр касса кӑларакан Евгений Акимов ӑстаҫӑ. Унӑн аллинче яланах пуртӑ, ийӗ. Хӑш чухне бензопӑчкӑ та. Вӑл касса кӑларнӑ ӗҫсем питӗ илемлӗ те хӑйне евӗрлӗ. Евгений Акимов 1993 ҫулта Богородски ӳнер училищинчен вӗренсе тухнӑ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн предпринимательствӑпа технологи кафедрин доценчӗ. Унӑн аллинче йывӑҫ каска кӗске вӑхӑт хушшинче ват ҫын кӳлепи пулса тӑма пултарать. Ӑстаҫӑ килӗнче йывӑҫран тунӑ акӑш-макӑш кӳлепесем питӗ нумай. 20 ҫул хушшинче вӑл унашкаллисене темиҫе пин туса хатӗрленӗ. Евгений Акимова кашни ҫул Шупашкар хула кунӗ ячӗпе пӗтӗм халӑхсен хушшинче ирттерекен йывӑҫран кӳлепесем касакансен фестивальне йӗркелесе пымашкӑн шанаҫҫӗ. Маҫтӑр хӑйӗн пултарулӑхне Шотланди, Англи тата Германинче кӑтартнӑ. Хамӑрӑн кӑна мар, ют ҫӗршыври ӳнер ӑстисем те Евгений Акимов пултарулӑхне пысӑк хак панӑ. Эпир те пирӗн хушӑра чӑваш ӳнерне ҫавнашкал ҫӳллӗ шая ҫӗклекен ҫын пурришӗн савӑнатпӑр, ӑнӑҫу ӑна сунатпӑр. Чӑвашра право йӗрки хуралӗнче ӗҫлекенсен хушшинче чи лайӑх самбо ӑстине палӑртрӗҫ. Шалти ӗҫсен министерствин уҫӑ чемпионатне кӑҫал полици, наркотӗрӗслев, айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмсенче тӑрӑшакансем тата 39 97 номерлӗ ҫар чаҫӗнче хӗсметре тӑракансем хутшӑнчӗҫ. Самбистсен ӑмӑртӑвне республикӑн шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев уҫрӗ. Вӑл спортӑн ҫак тӗсне аталантарас енӗпе полици ӗҫченӗсем тивӗҫлӗ тӳпе хывнине палӑртрӗ. Паян шалти ӗҫсен органӗсенче тӗнче класлӑ спорт мастерӗсем иккӗн, спорт мастерӗсем 12-ӗн. 20 сотрудник мастер кандидачӗн ятне илейнӗ. Самбистсен тупӑшӑвне 134 ҫын хутшӑнчӗ. Чи малтан чемпион ятне полицин ятарлӑ подразделенийӗнчи Руслан Ионов ҫӗнсе илчӗ. Вӑл ведомство тулашӗнчи хурал атлетне Геннадий Ильина парӑнтарчӗ. 74 килограмм йывӑртарах виҫере те вӑйлӑ кӗрешрӗҫ. Кавир ҫине Андрей Егоров спецназовецпа Шупашкар полицейскийӗ Александр Бондарев тухрӗҫ. Хальхинче ӑнӑҫу Егоров енче пулчӗ. 100 килограммчченхи виҫере ОМОН маттурӗ Сергей Чернов питӗ хитрен ҫӗнтерчӗ вара. Игорь Долгов нумай вӑхӑт хушши хирӗҫ тӑраймарӗ. Чемпионат ҫӗнтерӳҫи тивӗҫлипех Шалти ӗҫсен министерствин самбо команди пулса тӑчӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене айӑплава пурнӑҫлакан тата наркотӗрӗслев тытӑмӗнче хӗсметре тӑракансем тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем чӑваш самбо шкулӗн чысне нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Чулхула тӑрӑхӗнчи Кстовра Раҫҫей чемпионатӗнче хӳтӗлӗҫ. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика. Ҫитес кунсенче пире мӗнле ҫанталӑк кӗтет? Кун пирки пире Чӑваш гидрометцентртан телефонпа пӗлтерчӗҫ. Республикӑра эрне вӗҫлениччен шартлама сивӗ пулать. Кӑрлачӑн 30-31-мӗшӗнче ҫанталӑк ҫӗрлесерен 26-31 градус сивӗ пулать. Вырӑн-вырӑнпа температура 34 градус таран, кӑнтӑрла 19-24 градус таран анса ларать. Канмалли кунсенче ун пекех сивӗсем пулмаҫҫӗ. Ҫӗрле 18-23 градус, вырӑн-вырӑнпа 27 градус таран сивӗтет. Кӑнтӑрла 13-18. Пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулнипе кӑрлачӑн 30-мӗшӗнче хӑш-пӗр ҫӗрте юр ҫӑвать. Ҫеккунтра 4-9 метр хӑвӑртлӑхпа хӗвеланӑҫ енчен ҫил вӗрет. Кӑҫал кӑрлачӑн 8-мӗшӗнче пуҫласа 12-мӗшчен чи ӑшӑ ҫанталӑк пулнӑ. Сывлӑш 0,2 градус таранах ӑшӑннӑччӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енре кӑрлач уйӑхӗнчи чи ӑшӑ кун 2007-мӗш ҫулхи 20-мӗшӗнче пулнӑ. Ҫанталӑк 5 градус таран ӑшӑннӑ. Чи сивӗ кун 1940-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче килнӗ. 42 градус ытла шартлама сивӗ пулнӑ. Ҫакӑнпа пирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.